Niyalazi lizwi elikhulunywa ngumprofeti uNathan lapho wathi leya ndoda ibilungile ukudlula wena, ekhuluma kuDavide. Sabe thina sazi uDavide kungena umuntu olungileyo, kungena umuntu osetshenziswa nguThixo. Kodwa kwabe kukhona indoda elungileyo ukudlula uDavide. Yabe leyo ndoda ingasetshenziswa nguThixo. Bazalwane, lela ndinitshelele mina. Ezulwini ave kuthiwa kungena abaprofeti. Ave ezulwini kuthiwa kungena abashumayeli okanye kungena abefundisi. No. Ezulwini bazalwane, abantu abazongena khona sebelungiselwe indawo. Kukho abantu bazalwane njengoba siphila kulo mhlaba abathandazela ukungena izulu. Niyababona abo bantu? Anibazi nini? Kukho abantu bazalwane each and every day abayeki ukuthandazela ukungena ezulwini. Yabona abo bantu bazalwane, uThixo uyabazi, ubakhethile apha emhlabeni. Abafani nabanye abantu abakholwayo and abazivezi babathandaza bathini emakamereni abo nasendaweni ezisitheleyo. Kukho abantu bazalwane abathi ngabahlela apha emhlabeni bacinga imini yokubuya kaJesu ukuba bayosindiswana, bahleze bethandazela ukuthi basindiswe ngalowo mini. Ngabantu ngaba bazalwane abazongena ezulwini, ngabantu abafunyanwe benobulumko emhlabeni kunawo wonke umhlaba. Ngabantu abafunyanwe bene-wisdom kaThixo, bafunyanwe benalo moya kaThixo uThixo awufunayo. Kukho abantu bazalwane ngosihleliyo thina siyakholwa, siyafundisa, siyashumayela, kodwa kukho abantu abangathandazeliyo nje kuphela iingxaki zabo, abangathandazeliyo nje kuphela impumelelo, kodwa emithandazweni yabo kufunyanwa imithandazo abathandazela ukungena ezulwini. Kukho abantu bazalwane aba-understandayo ukuthi kuzofika isikhathi soba bafe, sebethandazela ukungena kwelaa cala. Kukho abantu abathi njengoba behlela apha emhlabeni sebenamehlo okubona kwelaa cala. Niyawazi amazwi kwincwadi yamaHebhere lapho kukhulunywa ngamakhalipha okholo, Hebrew 11, apho athi umbhali bathi besemhlabeni baba ngathi sebewubona umzi oziseko zingakhwanga ngazandla. Kwathi ngenxa yabo kwabonakala babalundwendwe apha emhlabeni, umhlaba wawungabafanelanga. Kukho abantu ke bazalwane abangafanelwanga ngumhlaba. uYesu oweze emhlabeni wazobathenga ngegazi lakhe. Andani noba niyandiva nabazalwane, aba bantu bathengwe ligazi likaJesu, and xa sebethathwa besiwa ezulwini, Jesu, and xa sebethatha besiwa ezulwini abazubekwa noba kundawoni, bazonikezwa ii-front seats ngaphezu koba benikezwe izihlalo ezingaphambili lapho kugcwele ukukhanya kaNkulunkulu ngaphezu kwayo yonke ingilosi. Banikezwe ii-crowns that gives them the authority, that gives them the shining. Laba bantu bazalwane aningababoni, bakhona lapha emhlabeni. uThixo wayewolanda u-Enoki, wayomlanda u-Enoki esemhlabeni ekholwa, u-Enoki ethandaza. Akusiba babengekho abanye abantu ababekholwa njengo-Enoki, babekhona, kodwa inhliziyo ka-Enoki zange ifunyanwe kwabanye abantu. u-Enoki owayehlezi ethandaza each and every hour, each and every hour, each and every hour, engadinwa, egcwaliswe ngumoya oyingcwele, abantu bengakazi abakhona umoya oyingcwele, ethandaza each and every hour, wa-attracted uNkulunkulu yile ndoda. Wayibona iwethi ifanelekile uba mayingabi semhlabeni, wayenyusa, wayesezulwini. Akagcinanga uyinyusa isezulwini, akhange ayibeka kwizulu lokuqala, lesibini, lesithathu, wayoyibeka kwizulu leshumi lapho kuhlala uThixo. Waguqulwa wanikwa igama elitsha kwathiwa nguMetatron. Umprofeti u-Isaya xa wayezobhubha wathwetyulwa sisithunywa sezulu engekafi, umzimba wakhe usikwe phakathi naphakathi, ecandiwe ngukumkani uManase. Wanyuswa umprofeti u-Isaya unyana ka-Amosi, wasiwa ezulwini, wasuswa kwizulu lokuqala womiswa kwizulu lesixhenxe. Lapho wafika wabona abaprofeti namalungisa, wathi wabona u-Abheli no-Adamu. Waboniswa ukusuka kwaKristu emhlabeni ezulwini esize emhlabeni. Wabhala incwadi u-Isaya engekafi kodwa ecandiwe. Wayinikeza u-Amos no-Obadiya, abantu ababeza izikola zakhe ne-disciples zakhe. Wathi mabayifunde
inikezwa abaprofeti abanomoya oyingcwele, inganikezwa noba ngubani. U-Eliya wathathwa esaphila, wanyuswa wasiwa ezulwini. Esaphila engakhange afe, esesenyameni, waphenduka aba spiritual, ehamba emoyeni. Niyasazi sosimanga nina ngobani? uMoses wathi ngoba aphambe afe, wathi ukuba engcwatshiwe, zafika ingilosi zamthatha, zathatha uMoses womoya, zanyuka naye zaya ezulwini. Umpostile uPawulos wathathwa wanyuswa wasiwa kuzulu lesithathu, apho Yehova inkulumo engafanelanga zivuke mntu. Umpostile uJohane wathathwa wasiwa esiqithini sasePatmos, xa wayezojulelwa ku-oil obilayo ngukumkani uDawameshiyeli. Wathathwa ngumoya oyingcwele wasiwa esiqithini sasePatmos, wabona sonke isityhilelo. Kukho abantu ke ndinixelele, njengoba silapha emhlabeni, abadalelwe ukuya ezulwini. Izihlalo zabo zinama-name tags zabo, izihlalo zabo zibhalwe amagama abo. Laba bantu bakhona, balapha phakathi kwethu, bahamba phakathi kwethu. Into nayo nibadelile ngoba nikholwa kakhulu. Nibadelile nithi abakholwa banamoya oyingcwele, kanti bane-revelation, bane-discernment, bane-prophecy, bane-prayer, bane-spirit, yonke into. Ngeli xesha nibabonayo nini uba abakholwa balutho, bayanibona uba babona nina ningazungena ezulu. Kukho abantu ababona ngelihlo likaThixo abalapha emhlabeni. So bazalwane, ngiyanitshela mina uba musani ukuziphakamisa nizenze ngcono. Ukwazi iBhayibhile, uyazi iBhayibhile from Genesis to iRevelation, ayithi leyo nto uzongena ezulwini. Igqwetha lingaya esikoleni liyofundela ubugqwetha, liqede lidifende umuntu obuleleyo, lidifende umuntu orepileyo. So sanuzitshela ukuthi ngenxa yokwazi iBhayibhile niyifunde nizongena ezulwini. Utishala angasifundela isikolo, angasifunda incwadi zoba ngutishala, kodwa maseyifundisa leyo subject abantwana bangamva. Usukuma umntwana apha, one of the students atishe leyo subject, aviwe ngabantwana besikolo. So ayithi leyo nto ngenxa yoba wena you speak in tongues, just because you prophesy lezo nto zikunikeza uba uzongena ezulwini. Cha, lezo zinto zithandazele, ngumusa nje ophiwe nguThixo, kumele uhlakaniphe eqaweni. Niyifundile indawo eBhayibhileni lapho uThixo wathuma umprofeti ongazange animamele ilizwi lakhe. Lapho kwincwadi yokumkani, lo mprofeti wathunywa nguThixo, kwathiwa makaye eBheteli ayoprofeta. And lo mprofeti waya nyani wayoprofeta phaya, but before aye phaya ilizwi likaThixo lafika kulo mprofeti lathi, uze ungabuyi ngendlela obuze ngayo, uze ungatyi ungaseli. Ninimamele? Lo mprofeti wahamba wafika waprofeta lapho khona ukumkani, khona ukumkani, asazi uba ndikhohlele ukumkani ekhona. Wafika waprofeta, kwenzeka imiracle phambi kwakhe lo mprofeti. Emveni koko abantwana bagijima baya komnye umprofeti, bafika kulo mprofeti basho uba hey, khona umprofeti ofikileyo pha wenza imiracles. Wabuza lo muntu uba uhambe ngani nalo, ngayiphi indlela nalo mprofeti. Wagijima wayomvalela. Uma efika lapha wafika wamnqanda, wathi hayi mfondini, mfo wakaThixo, uthi umoya oyingcwele boya. Yaphendula le ndoda yathi noba ubungathini, noba uzokwenzani, umoya oyingcwele uthena kum ndingabuyi ngendlela ebendize ngayo, ndize ndingatyi ndingaseli. Yathi lena indoda yesibini, hayi uThixo uthethe nam wathi mbuyise endleleni yakhe, umnike ukutya atyasele. Wamamela, wadelela ilizwi olithethwe nguThixo, wamamela umntu. Wathi esahleli nalowo mprofeti besitya etafuleni, lafika ilizwi likaThixo, lafika kulo mprofeti olahlekise omnye, lazothi thetha kulo mprofeti uba ngenxa yoba ungalimamelanga ilizwi lam awuzuyofika lapho uyakhona. Wathi esahamba endleleni kwaqhamuka ingonyama, azange imqonge nokumqenga, wethuka nje xa kuphela. Wathuka washokeka inhliziyo yama, wabhubha. Ingonyama yaqeda yahlala phambi kwesidumbu sakhe. Ndiyanixelela ke bazalwane ukuba uThixo uyakwazi ukukhetha, kanti you are not worthy. Nilivile ilizwi lithi ndiyazisola ngokumenza ukumkani uSawule. Wayenziwe ngubani uSawule? Wayenziwe nguNkulunkulu. Kodwa uSawule wazibonakalisa uba is not worthy uba makasetyenziswe nguThixo. uThixo wagcina ezisola kuze kuvele uDavide. Kukho abantu ke ndinixelela abazongena izulu. Kungangena ugosakazi emnyango ayongena ezulwini, ashiye umfundisi efakele ikhonkolo angangena ezulwini. Ungene umuntu ongazange aye ecaweni, ashiye wena kudala wabukholwa, ugxeka abantu abakholwayo ngenxa bozibona ubukholwa kakhulu wena. Ungcwele kaloku wena, ungigabhadhiya, udlula uMikayeli,
isikolo. Hey bazalwane.